السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Toujours تيكا construction معكم. اليوم ان شاء الله جينا نحكوا على les chaudières. هاي لي c'est une installation تاع citerne، درنا surpresseur ISPA، trois turbines. هادي AADL، هادي c'est une chaudière Saunier Duval. كاين بزاف من الناس اللي يعيطوا لي يسقسيني، يقولوا لي شكون la chaudière اللي مليحه، Saunier Duval، Beretta، SIM، Riello، كل واحد وش هو يقول. هي ال chaudière اللي مليحة اللي تخدمها في les normes، اللي تخدمها في les normes. مش معناتها تخدمها في les normes كيما طوموبيل قال زعما chaque 60 mille ولا chaque 10 mille ولا chaque 10 mille دير لها ال vidange تاعها، chaque 60 mille تبدل لها la chaîne تاعها et cetera. La chaudière يا خويا باش تشدلك تكون عندها une durée de vie كبيره. هادي c'est Saunier Duval، نحكي على Saunier Duval. انا ما نقدرش نقول لك انا Saunier Duval made in Germany، made in allemand، Beretta made in Italy، فهمني؟ وكان نقول لك زعما كاين واحد تشوف des techniciens يقول لك لا لا، يقول لك Saunier Duval عيانه فيها بزاف la panne. هذا technicien زعما تاع Beretta. تشوف technicien تاع Saunier Duval يقول لك لا لا، Saunier Duval مليحه، Beretta عيانه. هي la chaudière مليحة selon la disponibilité des pièces، حاجة الاولانيه، و la façon كيفاش تخدمها، كي تخدمها في les normes. كيما هنايا هاي لك هادي c'est une Saunier Duval، هاي منين تعمر. Bon حنا عمرناها على كل حال وهاي mode fonctionnement. هاي لك عندنا هنايا، هاوليك عندنا chauffage central وهنا عندنا sanitaire. شعلناها عمرناها et cetera، تعمرها 1.5 بار. في الصيف قلنا هضرنا عليها déjà هذه، في الصيف اللي les bars يطلعوا ويحبطوا. عندنا هنايا هاي لك هنا soupape sécurité، هنا باش تفيديها تخدمها في les normes. هنا les tuyaux هادوما اليوم جايين عندنا، bon عندنا ال retour وعندنا الماء بارد هذا l'eau de ville، وعندنا الماء سخون، وعندنا ال retour تاع ال chauffage central. هنا درناهم à part parce que هنا plus tard واش راح نديرو هنا؟ Bon في العام الاولاني normal كي دير نتا installation جديدة في العام الاولاني normal. هنا حنديرو filtre magnétique peu à peu، بالعاني خليناهم خارجين tuyaux، نديرو un filtre magnétique هنا. هاد le filtre magnétique يلعب دور كبير au fur et à mesure avec le temps. Chaudière 5 سنين، 6 سنين، 7 سنين، le radiateur يطلق هادوك les grains، radiateur بالالومنيوم يطلقهم. عندك ال filtre ال peu à peu هو اللي يشدهم. هادي من بعد نديرو هادي. هاي لك هادي c'est une Saunier Duval. هنا le réglage تاعها c'est simple، عندك mode تخدم. هاي لك شحال تعطينا بار؟ هنا 1.8 bar normal، هنا mode chauffage central راهم réglé في 60، نطلعوه مثلا ها 65، c'est bon يكوشات لنا. هنا chauffage central 65. نروحو لل sanitaire، sanitaire هاوليك 55 كيف كيف coché هنا ويمشي غير sanitaire. بصح ها هنا هكذايا عندنا deux modes، sanitaire، chauffage central. مع البرد هذا تسمى لازم نطلع obligé chauffage central طلع مو واحد 65. الماء سخون عندك 50 maximum 50. لدرجة حنا دايرين هنا stabilisateur، هذا stabilisateur Energical يدير واحد 400 ودوك يكون زاد على كل حال زاد كلش. هاد la chaudière اللي كانت دير 11 مليون و500، 11 مليون و400، راهي الناس هاي تحوس عليها ب 13 مليون وما صابتهاش. المهم كلش زاد، ال matériel كاع زاد، que ce soit في l'électricité ولا في la plomberie. هذه هي قلنا تخدمها في les normes، تخدمها لازم les filtres. واش لازم تاني تخدم l'électricité تاعك في les normes، parce que عندك Saunier Duval معروفة عندها la carte mère تاعها في راشي. كي تخدم l'électricité تاعك في les normes كيما هذا طابلو 34 départs، درنا الكوزينة وحدها، كوزينه وحدها، parce que la consommation كبيرة كاع راهي في الكوزينه. عندك la plaque chauffante، عندك ال four، عندك ال micro-ondes، surtout الا درت plaque chauffante إلاك غاز ولا إلاك هذه المعروفة وخدمناها بال quatre، معروفة ب la plaque chauffante بلي تكونسومي. كي تخدم انت l'électricité تاعك في les normes، عندك disjoncteur différentiel، عندك protecteur ajustable voltage protecteur. هذا واش ال rôle تاعو؟ هذا يبروتيج la carte mémoire كاع les machines اللي عندك، que ce soit frigidaire ولا micro-ondes ولا ال chaudière. مليحة عليك هادية، parce que حنايا le courant alternatif il n'est pas stable في le monde entier. ها déjà تطلع 240، حنا Sonelgaz تبعت لنا 200 220. هاي 240. من داك تطلع وتحبط هاد la chute، la haute de tension هادي دير la carte mère تاع اي حاجة électronique، surtout هاد، surtout l'électronique تاع دوكا modernisé، هذا ما يكونسوميش بزاف بصح il est fragile بزاف. قلنا هاد le protecteur هذا c'est une protection لكاع دارك، la chaudière، machine à laver، frigidaire، micro-ondes، plaque chauffante، et cetera et cetera. هذه هي. كي تخدم انت la chaudière تاعك في les normes، دير تريسيتي، حاجة شابه، كل حاجة في بلاصتها.